bona ke se pogisi di kwa taleta ho etla khele ke ipana di sitseng ka iteola ha eba ha ba tlefa mo ha mo Sotho wena ke se ke le teng ka mmino ha se Sotho e ba jwale di sa ta khwashana tsela di yana mabatha hale ke tobela go tlonya mogiti wa le fuli tsuka ho tutilela mo khohlane sebakeng se lo kopetsa thamahane e makwebeta banyetsa se tswa motalla fothane sa utlaka wena ke se kala ka tita ka di mane le bone se tsang hole jwale di nyogo tse metsino kana di tshile tshitha e matshwara metsing di totoma tsenkollo nyenye faga ga ketsa mokakalope o tselana notsi magalo a mabedi o phele phanyetsa botlala ntlhanyane wena ha ke dinne thotsela di hutela mabitseng di sita swa tokolo sitha ba mongwebwe se geto magetla bo mmamaga moholo kotlo ba ho tlamela ba ho kgaola di holo mmaka kotsi jwale ho be ya ho kela ga maipollo mothugu wena ha ke le temo ho ma o tla dula le temeng kona le tlotsa ga tshepetshisa ke thofo se ka pina di ala mabatha ba hata ka bothetse ja banna ba le khota le kolomane se phege khwa ga tona ga ka di bana monyekeletsa le se hama malakabe o tofello didisetsa ka kofa e mefwa na di khobola ha di ka nna gella ke tla totobala fela ho ba kwena ke tsa itso ja ga buimeng le kilwana la maloba di fela metseke mo ya o ngalla le futinyamela jalo ka metsi le thabathi le re ka nna e be pale ya mau ba le di fidi tsheuwe ke tshetso magabanyana ke se tshithibi sa ho hahlauda tsela gopo e le mabifi ga ke sella mmango kotla ke le haela mmango shepe o madiba selekeleke so ka modima kwa se khwatha korobe tsa mataka ka madi ya banna ka tsiri di ketse le mahlase di ka se Sotho re ha le etsa kena le wa mo hlogisa moetsi tla duno chae pheo le phatswa e pheo le souwa e ke yota bashanyana bona ke tlo le bontsha o ga le atena ke sidi ha se ke ka bantse di gamu ka o ya puguma ya go ga megogwe e tshosa e tshabe e bidentsi tseleleme bamba e tadi ba monya buketso e le la ha go go di selong di ana mabatha nna ha ke batle mabale a tshabang ho konya magelwana ke hana ka le khotlalena la di tompo thamahane di lwana ba be wana le tsan di phala ka modi ya khutla fela tsebe le khotlala ha wa le ya mopeleela le sola la metlenyine le thitapo e hlaba ke thotalla se ka metsa mangole ine le se tshosa di thama ganyetsa se khothumetsa batho jale bankwa ke se khola sa magumo maema se ke le a khaola batho melala ya ba khaola matsekela tsotela gogo ya go goela magafulane ke thophili e mela ka e feta ha ke gatanka bulela makanyane dikelekethe di tsamaisana ye nthuta di tsekwa ga gana te di bitswa di kanono di ne hanana malakabe di khatsa di kentse mehudi ba khati ba khathang ba khatha ka ba ka hopola la utla le solla le khoro phelo ya o thula sibubo sele ke thohla bana la ba gwa koloi wa ba matshidiso o ka ba di mongona le bo fiane ke tlo tshitha di wa tla di maga o e bitwe ke pelo ha e hlokomela go ka le baleng ha e sa le yo se lote sa magumo ke thole pakula o gopola thabana ka le hafilla le tlaka ha o ke o nela ke thole tlaka la o tla le mommele sa pola molala hlathi beto go si hana go bana le madi ya le khelele ba le khaguma ba le ka tla sampa ya le fatsi evidence ba ge jamane khale ba batla ga se a ke le temma khamata gwala ta felelwa ke nna kwena tona na ha di se ke le tabolela o bo gwala le mohefa mwanyetsa nna ke tswa mauteng ya odimo a sana a bo male a leya nna bidone ke dutse ke tlamme thoto ke lalletse o supa batho ba teshe ka phehlelletse tsela ka toko kgwa di be bothile le gagetse sa kgogamela sa imamela ka diatla se tsamanaha se pile a sana se momme tlhapa se emetse gwa ka mongala mpe mokgatla wa moshemane a jueng ke phiri ke mo phethela maseko o mo kutudima se tlaba mosweu kgalletse o tswa ga motse e re mma moshemane a ritela jwala gona re nanabela mofifi le re tshwana le tletse jwala le phophoma makwe ba mokebelo phirimaneng ye nngwe o kene setsokotsane sa meneko wena ke kuputsa magwele ke fata magomoša gwanna ga golla e masapo a bafu ba diopa ke gata ha e goga ka dibeseng koriana di lla se mauteng e letswa ke monna wa ha mohaletelang letsetse manoti ya monate bosibu moifo o tantsha wa mabewana ho be le maole